次は玉川に停まります。上田にてお越しのお客様と横浜方面はこの向かいです。This is the Liberty Express bound for Shoreline Line. The next stop is Nishiya. Next call. The southbound is Nishiya. Sabaraka. Please hold for Tokyo and Yokohama. この電車は進路線直特急湘南台鉄です。次は二俣川です。This is the Liberty Express bound for Shoreline Line. The next stop is 二俣川. Next call. N. まもなく二俣川です。この電車は左側です。二俣川に行けば水色に変わります。次の方面には前がつくのでご注意ください。大和、海老名方面と南の島原、陸縁都市、弥生台でお越しのお客